الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب الولد مبخلة والمجبنة аьлла долуш долу дакъа ду вай. Доьзалхо, иза مبخلة, хьо сутара хиларе вуьгуш хӀума ду иза. مجبنة, хьо кхераме вуьгуш хӀума ду иза. Боху хӀун ду, и бер бахьана долуш цхьадолу адам ша луш долу сагӀанах юхкхета иза, дерриг цунна хилийта гӀерташ, цунна дан гӀерташ, цхьа дукха чуволий, бӀаьрмецигалли тӀе вуьгу иза. Иштта кхерам, и доьзалхо бахьана долуш, тӀаккха дуккха а цо дича дика долу хӀуманах юхкхета иза, эхартахь шена пайда бахьар долчу хӀуманах юхкхета иза, и берах кхоьруш бахьана долуш, цунна цхьаъ хиларна кхоьруш бахьана долуш. Лайса боху: كتب إلي هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت. Хишамас яздира соьга шен дех лаьцна, цо Ӏаишатах лаьцна дийцира, Ӏаишато яздира. قالت عائشة، قالت عائشة, элира, Абу Бакарс элира цхьана дийнахь: والله ما على الأرض رجل أحب إلي من عمر. Лаьтта букъа тӀехь, валлахӀи, Ӏумарал дукха везаш стаг ма вац суна, аьлла. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла Абу Бакарна Ӏумар, رضي الله عنه. فلما خرج رجع, юха Абу Бакар араваьлла, дукха ца Ӏаш юхавеара иза, цо элира: كيف حلفت أي بني؟ ХӀай сан йоӀ, муха биира ас дуй? فقلت له فقال, цул тӀаьхьа ас цуьнга дӀадийцира цо аьлла долуш долу хӀума, иштта элира ахь аьлла. ВаллахӀи, лаьтта букъа тӀехь Ӏумарал дукха везаш стаг ма вац хьайна аьлла, иштта элира ахь аьлла. Ткъа Абу Бакро элира: أعز علي, Ӏумар тӀех чӀогӀа веза ма ву суна иза. Он дороже для меня боху ду-кх иза. والولد ألوط, делахь кӀанта бер иза дагна тӀех чӀогӀа герга ду-кх иза. Ибн Аби НуӀайм боху: كنت شاهدا ابن عمر, Ибн Ӏумар волчохь вара со цхьана дийнахь, إذ سأله رجل عن دم البعوضة, цхьана стага хаьттира чуьркан цӀийх лаьцна. И хьакхаделча, масала, ламазан мега, ца мега, нажас ду, дац аьлла. فقال عمر, Ибн Ӏумарс элира: ممن أنت, мичара ву хьо аьлла. فقال: من أهل العراق, цу стага элира: со Иракера ву-кх аьлла. فقال, Ибн Ӏумарс элира: انظروا إلى هذا, хьовсийша хӀокхуьнга. يسألني عن دم البعوضة, чуьркан цӀийх лаьцна хоьттуш вара соьга. وقد قتلوا ابن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар кӀант вийна кхара. Пайхамар кӀант вийна кхара, хӀинца соьга чуьркан цӀийх лаьцна хоьттуш вара. То есть вуьйцуш верг мила ву? Хьусайн, пайхамара йоӀа кӀант ву иза, ФатӀимат кӀант. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш хезира суна: هما ريحاني من الدنيا. И шиъ сан дуьненахь Дала суна делла ризкъ ма ду иза аьлла. Иштта маьӀна долу цунах, и шиъ суна Дала дуьненахь делла ши хӀума, суна герга ши хӀума ма ду и шиъ. ТӀаккха Хьасани Хьусайни ву кхузахь вуьйцуш верг. Райхьан бохуш ерг и хаза хьожа йолуш буц ю иза. Цунах хаза хьожа яьккхича, цунах хьожа яьккхича, синтеме, паргӀате хуьлу-кх адам. И тайпа Дала суна велла ву-кх хӀара ши кӀант. То есть Хьасани Хьусайни, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀа ши кӀант. ТӀаккха ялсамане чохь болу къонахой эла хир волу шиъ ву-кх и шиъ. Хьадисо гойту вайна, хӀокху шинна а хьадиса, бераша, берийн бераш, уьш чӀогӀа адаман дукха дезаш хилар, иштта и дукха дезарца Дала уьш кхоьллина хилар, тӀаккха дега стом бу уьш, дега синтем бу и бераша, оццул адаман дукха дезаш хӀума ду и бер бохуш долу хӀума. ТӀаккха иштта хӀокху дийцарехь хьадисашкахь билгалделира вайна Ӏумарна, Алла реза хуьлийла, то есть Абу Бакарна Ӏумар мел чӀогӀа дукха везаш хилла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀа ши кӀант Хьасан, Хьусайн мел чӀогӀа дукха везаш хилла. Иштта хӀокху хьадисашкахь пайда бу вайна уггар коьрта-коьрта долу хӀума хьалхадаккха дезаш хилар. Ибн Ӏумарс Иракера наха хаьттича шега, аьлла-кх цо: «Чуьркан цӀийх лаьцна дуьйцуш ду шу, пайхамар йоӀа кӀант аша вийначехь». И цӀий лардина далара аша бохург санна, аьлла цуьнга Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Иштта хӀокхо гойту вайна Иракехь хилла болу наха цу хенахь мелла а шогалла а, жахӀлалла а шайгахь йолуш хилла Хьиджазехь болчу нахе хьаьжча, цаьрца дуьстича. Ӏадий ибн Сабита боху: سمعت البراء يقول, Бараъс олуш хезира суна: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар гира суна, والحسن رضي الله على عاتقه, Хьасан цуьнан белшаш тӀехь волуш, وهو يقول, пайхамар олуш: اللهم إني أحبه فأحبه, я АллахӀ, дукха веза-кх суна хӀара, хьайна а дукха везийтахьа хӀара, олий. Хьадисехь билгало ю берашца къинхетаме хила везаш хилар а, иштта бер гихь а мегаш хилар а, иштта Хьасан, радияллаху Ӏанху, Ӏелин кӀант, ФатӀиматин кӀант, цуьнан дозалла а доккху. Иштта Ӏабдуррахьман бин Джубайр бин Нуфайрс боху шен дегара: جلسنا إلى مقداد بن الأسود يوما, Микъдад волчу цхьана дийнахь ваха хевшира тхо, فمر به رجل, цхьа стаг тӀехвелира Микъдадан. فقال, цо элира: طوبى لهاتين العينين اللتين رأتا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Декъалалла ю хӀокху шина бӀаьрган, элча гина волуш болу ши бӀаьрг бу-кх и шиъ. والله لوددنا أنا رأينا ما رأيت. ВаллахӀи, хьуна гинарг ган ма лаьара тхуна, وشهدنا ما شهدت, хьо хиллачохь хуьлуш дакъа лоцуш хила ма лаьара тхуна. فاستغضب, оьгӀазвахара иза, оьгӀазвелира и тӀаккха, и дешнаш хезча Микъдад. فجعلت أعجب, ас тамаш бора тӀаккха. ما قال إلا خيرا, дика хӀумма ма дацара оцу стага аьлларг, оьгӀаз хӀунда вахийтехь аьлла. ثم أقبل عليه فقال, оцу стагана тӀе а оьзина, элира цо: ما يحمل الرجل على أن يتمنى محضرا غيبه الله عنه. Дала ша ца хилийтина волчу меттехь хиларе сатуьйсуш, оцу хӀуманна тӀе мича хӀумано вуьгу техьа стаг, олий. Хьо Дала цигахь ца хилийтича, хӀинца и цига хиларе мича хӀуманга сатуьйсуш ву хьо? لا يدري لو شهده كيف يكون فيه, хӀунда аьлча и оцу меттехь хиллехьара цунна хаа ма ца хаьа, цо ша цигахь хӀун дийр дара. والله لقد حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم أقوام كبهم الله على مناخرهم في جهنم. Элчанна тӀе нах ма баьхкира, элча волчохь нах ма бара. И гинера аьлла царна пайда ца хилира хьуна цунах. Ийман ца диллира хьуна цара цунах. Уьш АллахӀ Дала цхьаберш царах, шайн мерӀуьргаш тӀе жоьжахати чу ма кхиссира уьш, бохург ду, шайн яхьашца, шайн яхьаш тӀе жоьжахати ма кхиссина уьш. ХӀунда لم يجيبوه ولم يصدقوه, пайхамар кхайкхинчу хӀуманна цара жоп ца делира. Цо аьлларг бакъ ца дира цара, и бакъ ца вира цара. أولا تحمدون الله عز وجل إذ أخرجكم لا تعرفون إلا ربكم. Далла хастам ца бо аша, шайн Дела вовзар бен кхин хӀума доцуш дуьнен чу девлла ма ду шу, аьлча и жима долуш дуьйниг бусулба дин тӀехь кхиъна ма ду шу. Керстаналлин чохь хилла, ширкан чохь хилла, юханехь и ширк, куфр Ӏадда а дитина даьхкина ма дац шу дине. Я чохь хиллехьара аша дуьтур дарий ма ца хаьара иза. فتصدقون بما جاء به نبيكم. Пайхамар диъна долу хӀума бакъдеш ду шу. قد كفيتم البلاء بغيركم. Шуна кхачам бина, шу Дала зе ца зийна. И бала шуна тӀебарах кхечаьрца балам бина, бала, кхечаьрца кхачам бина, кхечарна тӀедоссийна и бала, и испытание. Шуна ца елла и испытание. Асхьабаш дӀакхехьа и бала, дуьххьара царна тӀейоьссина и испытание. والله لقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم على أشد حال بعث عليها نبي قط. АллахӀ Дала пайхамар ваийтучу хенахь уггар хала хан ма яра иза. Дала муьлха пайхамар вахийтина волчу хене хьаьжча. في فترة وجاهلية. Пайхамаралла бохуш долу хӀума хаьдда хан яра иза. Шина пайхамарна юкъахь йолу хан яра иза. Бусулба дин ва цхьанна пайхамаршкара деана дин, цхьа кӀеззиг доцу хӀума, ша дерриг дӀадаьлла жахӀилийя яра цигахь. ما يرون أن دينا أفضل من عبادة الأوثان. ЦӀуйшна Ӏибадат дар, идолшна Ӏибадат дар, иза уггар доккха хӀума хеташ бара цу хенахь болу нах. فجاء بفرقان فرق به بين الحق والباطل. Ткъа пайхамар веара нийсо яхьаш, и нийсо яра иза харцонна, бакъонна юкъахь къастам беш. وفرق به بين الوالد وولده. Дена а, кӀантана а юкъахь и шиъ къастийра. ХӀунда аьлча да нийсонан тӀехь ваьлча, кӀант шен куфран тӀехь хилча, къаьстина хуьлу и шиъ. Я бӀостанехьа, кӀант дин тӀехь хилча, да керстаналли тӀехь хилча, къаьстина хуьлу и шиъ. Бадр гӀазотехь вай хьалаьцча, Хьузайфа цхьанхьа лаьтташ ву, дехьа лаьтта цуьнан ваша а, деваша а, да ву, Абу Бакар сехьа ву, цуьнан кӀант дехьа ву. Пайхамар кхузахь ву, цуьнан деваша дехьа ву. Инзаре хӀума, МусӀаб кхузахь ву бусулбанийн могӀаршца, цуьнан ваша керстанийн могӀаршца ву. Доккха хӀума дара иза хьалха дуьххьара хилла болу сахьабашна тӀехӀоттаделларг. Жима хӀума дацара иза. Цундела аьлла Микъдадо оьгӀазвахана: «Эццехь хьо хиллехьара, ахь хӀун дийр дара аьлла хета хьуна? Ахь ийман дуьллур дара аьлла хета хьуна? Я хьайн вежаршах къаста ца лууш, хьайн нахах къаста ца лууш вистам бара хьо? Жимурш дуьйниг хьо кхиъна волу дин тӀехь Ӏийр вара хьо боху санна», аьлла цо цуьнга. Шайна Дала ца хилийтина волчу меттехь хиларе са ма тийса аьлла. Шу хилча аш хӀун дийр дара ма ца хаьа шуна, муха хир дара ма ца хаьа шуна аьлла. حتى إن كان الرجل ليرى والده أو ولده أو أخاه كافرا. Стаг шен ваша, шен кӀанта, шен да керста гора царна. وقد فتح الله قفل قلبه بالإيمان. Цуьнан дог Дала схьадиллинера. Цуьнан деган догӀа дӀа а даьстина, ийман цу чу кхоьллира Дала, цу чохь хилийтира, цу чохь са далийтира. ويعلم أنه إن هلك دخل النار. Цунна хаьара шена дукха безаш болу нах, шен да, шен кӀант, шен ваша, и керста болу уьш белча, жоьжахате чу гӀур буй хаьара цунна. فلا تقر عينه. ТӀаккха цунна бӀаьрга самукъадер дацара. وهو يعلم أن حبيبه في النار, шена дукха везарг жоьжахати чохь вуйла а хууш. وأنها للتي قال الله عز وجل, хӀара ду-кх Дала шайн хьокъехь аьллачеран: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Уьш шаьш олуш берш: «ХӀай тхан Дела, лохьа тхойна тхан хӀусамнанойх а, тхан доьзалш а тхан бӀаьрга самукъадалар. Бехьа царах тхан бӀаьрга самукъадалар». И бохург хӀун ду, бӀаьрга самукъадалар аьлча, Ӏелам наха баха, и цигахь лууш дерг маца хуьлу, адамийн бӀаьрга самукъа маца долу цунна, шен кӀант дин тӀехь хилча, уьш динехь кхуьуш хилча. ТӀаккха долу-кх цу самукъа. И ду иза боху, бӀаьрга самукъадалар. Ойла ехьа, эцу заманахь хьо хилча, хьан да, хьан ваша кафир ву и шиъ, и шиъ велча жоьжахати чохь вуйла а хаьа хьуна, чу гӀур вуйла а хаьа хьуна. ТӀаккха муха хир дара шу хьал, аьлла цо Микъдадас. Цундела тахана хийла стаг хуьлу-кх, пайхамар заманахь хилла валара со, иштта олий. Цо олуш дерг дика хӀума ду иза, пайхамар ган лаарна. Амма иза пайхамар заманахь хилла болчу нехан санна хьал долуш, хьо цига нисвелча ахь хӀун хоржур дара ма ца хаьа. Хьо дуккха эзарнашкахь хилла болу керста нах санна керста а волуш кхелхар вара техьа, хьайн дай дин хьалха а даьккхина. Хьайн вежарий, хьайн нана, хьайн йижарий царах вала а ца велла, цаьрца хир вара техьа хьо. Я хьуна дуьйцуш хезна а доцуш долу, цӀена деана долуш долу дин, наха бехкадина дӀадоккхуш долу дин, юханехьа цӀена хьадеана долуш долу дин тӀаьхьавозур вара техьа хьо. Хьайн чуьрчарах а къаьстина, царна дуьхьал а ваьлла, царна мостагӀа а хуьлуш. Ца хаьа хьуна айхьа муьлха хоржур дара. Цундела бу Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гондахьа хаьржина болу асхьабаш уггар дика нах. Дала хӀокху дуьнен тӀе хьаьжча уггар диканиг пайхамар гина хаьржина иза. Цул тӀаьхьа цунна гондахьа асхьабаш хилла уггар цӀена дегнаш долуш болу. Дала хаьржина бу уьш цунна. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь мел болчу нахана юккъара. باب من دعا لصاحبه أن أكثر ماله وولده. ХӀара дакъа шен накъостан доӀа дар, цуьнан даьхний, цуьнан доьзал дукха хилийта аьлла. Анаса дуьйцу: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم يوما. Пайхамар волчу цхьана дийнахь чувелира со, وما هو إلا أنا وأمي وأم حرام خالتي. ТӀаккха ша а, шен нана а, Умму Хьарам шен ненаш, уьш а бара, إذ دخل علينا, пайхамар тхойна тӀевеанчу хенахь, тхо волчу чувеанчу хенахь. فقال لنا, Цо тхоьга элира: «ألا أصلي بكم», шуьца ламаз де ша? «وذاك في غير وقت صلاة», ламаз хан яцара иза. То есть делкъа я малхбуза ламаз хан яцара иза, суннат ламаз ду кхузахь деш дерг. «فقال رجل من القوم», тӀаккха хӀара хьадис дуьйцучу хенахь цхьана стага элира тӀаккха: «فأين جعل أنسا منه؟» Анас мича хӀоттийра цо ламаз дечу хенахь? «فقال أنس جعله عن يمينه», шена аьтту агӀор хӀоттийра цо иза. «ثم صلى بنا», цул тӀаьхьа тхоьца ламаз дира цо. «ثم دعا لنا», цул тӀаьхьа тхойна доӀа дира цо, «أهل البيت». То есть тхан лууш берш тхойна доӀа дира аьлчи, тхан доьзална доӀа дира цо. «بكل خير من خير الدنيا والآخرة». Дуьнен, эхарт и долу хӀума чулоцуш доӀа дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فقالت أمي», сан нанас элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, خويدمك, хӀара хьуна гӀуллакх деш волу хьан хьадалча, ادع الله له, цунна доӀа дехьа диканца. فدعا لي بكل خير, Анаса бо массо а дика хьахош суна доӀа дира-кх цо. فكان في آخر دعائه أن قال, тӀаьххьара цо доӀа шен дерзош аьлларг дара-кх: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له. Я АллахӀ, шорта даьхни ло ахь цунна, доьзал ло ахь цунна, беркат де ахь цунна, аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисехь пайда бу вайна дикачу нахе доӀа деха ала мегаш хилар а, иштта адаманна даьхни, доьзал дуккха доьхуш доӀа дан мегаш хилар а, цигахь цунна Дала беркат дар дехар а, иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна Анаси дозалла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх динарг ву иза 10 шарахь, жима волуш дуьйниг, иштта пайхамар шена доӀа динарг ву иза. Анасо олуш хилла, шен бакъах схьаваьлла волу, то есть шен потомство ду-кх, шех схьаваьлла волуш волу стаг, Хьаджжаж зама, уже Хьаджжаж паччахь хӀутту хан ю иза. Эцу хене шен йоӀа дийцина шега, шен букъах дӀавоьллина 120 стаг ву аьлла. 21 олий хьахдо. Иза оццул дукха тӀаьхье хилла цуьнан бераш, берийн бераш, иштта, инзаре дукха тӀаьхье хилла Анаси. Хьаджжаж замане валале оццул дукха адам дӀадоьллина цуьнан тӀаьхьенах. Бух биснарш кхин а дукха хилла хир бу уьш. ТӀаккха иштта нахана цхьазза том латочехь, Анасан шозза Дала латош хилла иза том. Беркат дина цунна Дала, цуьнан даьхнех, цуьнан доьзалах. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.